Benim köpeğim farklıdır. Diğer köpeklere benzemez. Onlar gibi davranmaz. Tuvaletten su içmez, terlikleri ısırmaz, kedileri kovalamaz. Yakalaması için bir sopa attığımda bana anlamsızca bakar. Sonra sopayı gidip kendim almak zorunda kalırım. Benim köpeğim müziği, dans etmeyi ve ay ışığını sever. Dedim ya, benim köpeğim farklıdır. Kendini köpek gibi hissetmez. Benim köpeğim kendini balerin zanneder. Ben bale dersi için hazırlanırken bale ayakkabılarıma, giyeceğim tütüye uzun uzun bakar. O an kendini dans ederken hayal ettiğine eminim.